wyobraź sobie, że nie ma Polski. Teatr Polskiego Radia. Stanisław Wyspiański. Wyzwolenie. Kościół kończył nieszporem. Bram teatru ledwo uchylono. Wielka scena otworem. Przestrzeń wokół ogromna. Jeszcze gazu i ramp nie świecono. Kto ci ludzie pod ścianą? Cóż tu czynić im dano? Czy to rzesza biedaków bezdomna? Głowy wspali strudzone, cóż ich twarze zmarszczone. Przecież pracę ich dzienną płacono. Scena wielka, otwarta. Kościół Boga czy czarta, czym się stanie ta sztuki gątyna? Choć kurtyny zaklęte, widowisko zaczęte. Wszedł ktoś, puściła go warta. Idę z daleka, nie wiem, z raju, czyli z piekła. Błyskawic gradem drży ziemia, z której pochodzę we krwi brodzę. Nazywam się Konradem. Rozpacz za mną się wlekła głową wężów. Okropnym widziadłem wyjąc zemsta. Byłem gwiazdą, gwiazdą stałą niebios, niewolnicą. Tam hen, ujęty łańcuchem z wyprężonymi ramiony. Uwiązłem duchem, gdzie gwiazd iskrzące skorpiony świecą w przestrzeni wieczystych głusz, gdzie gniazda bogów i dusz i... Spadłem. Te ziemię ukochałem szałem i w żądzy palącej posiadłem ciałem. Jestem w każdym człowieku, żyję w każdym sercu. Po kwietnym łąk, kobiercu, po skalnych paściach, krzesanicach jestem miesiąc z skrzydłami, z płomieniem w licach. Ogień, płomienie w piersi. Przyszedłem, wy najpierwsi, przyszedłem tu. Przychodzę, myśli zmąciłem w drodze. Czego żądasz? Tam. Kędyś trzeba dojść i wnieść, a mocą rozeprzeć wrota, nie patrzeć poza, nim zwiędnie kwiatu świeży liść, zanim ptacy zaświergocą swój świt nad śmiertelną mogiłą, nim pojmie ich martwota i wznieść pochodnie ponad. Tam kędyś trzeba dojść i wnieść siłą. Siła to wy! Czego żądasz? Poznałem w was siłę. Czego żądasz? Nie! Kościół, zamek, mogiłę, te postawię i zburzę! Zdejmijcie mi kajdany! Rąk jest mi dasz nóg, drogą ty spracowany. Przeszedłem ciemnie dróg, zdejmijcie z prawej ręki znaki więzień i męki. Zdejmijcie z rąk i stóp krwią ubroczone stopy. Przeszedłem ognie prób, czoła poorał cień. Jesteś wolny. Kto wy jesteście? Chowy. Kto?
Kto wy jesteście? Czerń! Wśród parcia ludu onego na ostrza bagnetów padła mi u stóp siostra moja, a krew chlusnęła na moją pierś, chlusnęła ku oczom. Nic już nie widziałem dalej, jeno krew i krew siostrzaną. Synu zemsty, dzieła dokonam z wami i na czyn twój patrzeć będę. Tu będą się bawić, a wy będziecie patrzeć, aż przyjdzie godzina zemsty. Czekamy takiej godziny. Oto usiądźcie tam w kątach i uboczach, aż zawezwę was, abyście wystąpili z czynem. Co rozkażesz? Będziecie budować i burzyć. Tak upływa nam życie nasze. Synowie nasi zburzą, co my budujemy. Burzymy, co zbudowali nasi ojcowie. Będziecie budować i burzyć w milczeniu. I cokolwiek byście obaczyli, ktobykolwiek był na waszej drodze, przystąpicie nieubłagalnie i podporę wyrwiecie, o którą wsparty. Bel weźmiecie, którym się ogrodzą i otoczą, rzucicie precz, jako odrzuca się i odciska rumowisko, śmieć i łachy, a rupiecie stargane. I ani spojrzycie, co czynić wam przyjdzie. Tacy jesteśmy. Takich was widzę. Czekajcie znaku. Kto nam da znak? Zapadnie jakoby smuga mroku i cieniem przesłoni wszystko, co przed waszymi oczami. Oczy nasze nawykły do mroku. Mrok mnie miły i łagodny. Noc upragniona i jedyna. Po czynach waszych przyjdzie noc. Noc upragniona i jedyna. O tajemnicza, piękna, którą uwielbiam. Pozwól, że nazwę cię literaturą. Kimkolwiek jesteś, muzo boska, cóż chmurzy czoło twoje? Troska. Ja w teatrzykach amatorskich grywam markizy i hrabianki. Za guwernantkę mnie półpanki biorą do swoich dworów. Jestem gwiazdą doktorów, przewodnią. Tyś bohater, słuchaj. Tyś powinien był tu przyjść z pochodnią, jak ja z gałązką wawrzynu. A jakież sobie miano przybrałeś? Wziąłem to imię. Zgadniesz z czynu, czym będę. Zgadniesz, czym jestem. Chcę działać. Wiem, rozumiem. Gestem. Czynem. Gestem. Czegóż to chcesz? Wyzwolin. Z czego? Czy chcesz ducha wyzwolić? Albóż duch ma pęta? Czy myśl? Myśl tak daleko biega, wolna. Czy sercu co dolega? Wyznaj, ułożę rzecz na scenę i melancholię. Zagram sama. Ja jako rola. Wielka dama. A cały teatr mnie posłucha. Kochanka moja zwie się Wola. Wola! Być może, jakież dane, by zacząć sztukę, stworzyć dzieło, potrzeba męki, trudu, pasji, bólu, skarg, żalu, smętku, lęku, grozy, litości. Teatr stary. Silne ma podstawy budowy. Chcesz tworzyć? Tworzy. Teatr. Nowy. Inny. Muzo chce naród przedstawić. A, to musi odbywać się tak, by naród mógł się bawić. Trzeba dekoracje ustawić, pamiętać o każdym sprzęcie, umieścić w budce suflera, jeśli kto tekstu nie spamięta, za kulisami reżysera i inspicjenta i dać im skrócony szemat. A gdy już wszystko gotowe, rozkazać grać na rozpoczęcie poloneza, jeśli polski temat, i rzucić jako pierwszą kartę wielkie słowo. Chcesz, by wszystko było za umową. Tekst dowolny. Komedia dell'arte. Strójcie mi, strójcie narodową scenę. Niechajże ujrzę, jak dusza wam płonie. Niechaj zobaczę dziś bogactwo całe i ogień rzucę ten, co pali w łonie. I waszą zwołam sławę. Teatr narodu. Sztuka, polska sztuka.
Chcemy go stroić, chcemy go malować, chcemy w teatrze tym Polskę budować. Żupany bierzcie, delije, kontusze, znoście, milite pasy, krzywce, karabele, chłopskie gunie, sukmany, trzosy, tłum w kościele. Niech w oczy biją kolory jaskrawe, niechaj rażą jak słońce, wstąg, wstążek, okrasy. Niechaj ich ujrze razem, jakby w złote czasy, razem, razem wy wszyscy, magnat, chłop i miasto, siermiężni wy, przystańcie około pasyjki. Dalej wy, husaria, wy z hrabią Henrykiem na czele, niedobitki, sztandar ten z Maryką, szaraczki, wy artyści, fantazjusze, mnichy, wy wszyscy, strójcie się w ornaty, w ornamenta złotogłów, we świąteczne szaty i zacznijcie bój myśli i szermierkę słowa. A ty, muzo, podaj ton. Ja już gotowa. Oto ich widzę. Stoją około mnie żywi, ci kunsztem sztuki pozwani do życia. Grajcie, a z pełnej duszy dobądźcie z ukrycia, co w was tajne. Nie kryjcie, a ty bądź przewodnia. Tam nazywa się narzędzie w orkiestrze, które dzwon udaje. Jak mówią teatralne zwyczaje, używa się mniej więcej wszędzie, gdzie się do sztuki dzwon dodaje. Wrażenie, jakie wywołuje, jest tym, co w sobie kto poczuje. Tam jest w stanie dzwon Zygmuntów z przedziwną oddać dokładnością. Waży zaś ledwo kilka funtów i każdy dźwignie go z łatwością, co uprzystępnia szerszej masie w teatrze drżeć przy tym hałasie imitującym nastrój dzwonu z przedziwną subtelnością tonu. O Zygmuncie, słyszałem ciebie i natychmiast poznam, gdy usłyszę. Niech ino się twój głos zakolebie i przenikliwy wżre się w ciszę półgwarną, półszemrzącą. Niech ino wpadną pierwsze tony tą melodyją dźwięku rwącą. Już wiem, żeś ty jest w ruch puszczony, że wołasz, pójdźcie ze mną. I wołasz wiek już nadaremno. Oni się co najwyżej zasłuchają i oczy mgłą im łez napłyną. A gdy ty wołasz, wznijdź potęgo, wrażenia u nich pierwsze miną. A gdy ty wołasz dziejów księgo, rozewrzyj karty nad narodem. Narodzie, wróże, z martwych wstaniesz. Choć stoją jeszcze, choć czekają, kiedy brzmieć przestaniesz i ton ostatni twój zawarczy. Gdy więc za tobą pójść niegodni, a częstych wrażeń tęsknią głodni, na ten użytek tamtam starczy. Ktokolwiek żyjesz w polskiej ziemi i smucisz się, i czoło kryjesz, z rękami w krzyż załamanymi biadasz, przybywaj tu, odżyjesz. W przestrzeń rzucimy wielkie słowa, tragiczną je ubierze maską. Ktokolwiek wiesz, co znaczy polska mowa, przybywaj tu, odżyjesz słowa łaską. Wyzwolin doczekacie się dnia. Przybywamy tu z zapowiedzią. Tragiczną będzie nasza gra. Wyrzutem będzie i spowiedzią. Uderzymy górne, wysokie tony, jak zwierzyc bijące dzwony. Przybywamy tu z zapowiedzią. Tragiczną będzie nasza gra. Skarżeniem, chłostą i spowiedzią. Wyzwolin ten doczeka się dnia.
kto własną wolą wyzwolony. Wyzwolony. Sto lat jęczymy w więzach lwy. Cóż nas pan na to? Świat z nas drwi. Myśleć o lepszej trudno doli. Trzeba by za krew łaknąć krwi. Na synów patrzeć serce boli. Na wnuki patrzeć hańba. Cóż szatan myśli? Że w niewoli nawykły jarzmo dźwigać łby. Kiedyż ten przyjdzie, kto wyzwoli? Nie przyjdzie, to są złudne sny. To w przewidzenie wiara, w gusła. Więc cóż zostało? Kajdan stos. Trucizna, brzytwa i powrósła, jeśli wam obrzydł, bracie, los. Ale strój na mnie dobrze leży. Wybornie, szlachtę po was zna. Gdy mnie kto ujrzy, to uwierzy, żem z tych, co królom byli brać. Żeście karmazyn, widać z miny. Żeście mnie równy, głoszę sam. Równego herbu i rodziny za łaskę dzięki wam. Dajcie mi gęby, dajcie pyska, niechaj swojego swój uściska, o jutro sami tam. Niechaj swojego swój uściska, o jutro sami tam. Jakoś przepadło moje mienie. Na mej chudobie cięży dług. Ale choć czyste mam sumienie i miód niełatwie zwali z nóg. Srebra rodowe mam w zastawie, na skrypt pozwano mnie przed sąd. Bóg wie, że jeszcze służę sprawie, jako się wżdy naprawi było. Po kniejach niosły hetogary, braci szlacheckiej głośnych war. Dziś nam daremno szukać pary, dzisiaj już nie ma dawnych wiar. Batogiem gnałeś chłopstwo w pole, przez pierś im szedł twój złoty pług. Dziś umiesz z pychą znieść niewolę. Niewolę przeżyć da mi Bóg. Da Bóg doczekać dni tych, kiedy wrócimy znów do dawnych walk. Zapomnij mi jakoś naszej biedy. Daj, bracie, gęby, bądź mi rad. Niechaj swojego swój uściska. To jutro będzie, co ma być. Dajcie mi gęby, dajcie pyska. Dla republiki trzeba żyć. Och, jesteśmy, Polska żyje. Rzeczpospolita znaczy my. Z nami się pasie, z nami tyje. Że chudnie, to są głodnych sny. Choć miast karabel mamy kije, odpędzim kijem głodne psy. Usiądźmy tutaj przy tym stole. Karty, rozpocząć można grę. Gram jakoś takoś moją rolę, choć nie wiem, jak to skończy się. Cóż to za gawień za krzesłami? Ostatek złota idzie w pult. Kto szlachcic brat, niech siada z nami. Będziemy grać karabelami. Będziemy grać o lity pas. Jedyny wielki ostał kult. Honor Polonie żyje w nas. Cóż to za chłopstwo za krzesłami? Widzisz tam na przeszczocie krew? Sami tam jutro, dzisiaj z wami sięgnie mnie tylko Boży gniew. Nie zadrży oko przed cepami. Rzucajcie na stół złoty siew. Będziemy grać karabelami. Rozpędzim szablą głodne psy. Niech stoi gawi za krzesłami. Wiwat Polonia! Wiwat my! Rękę połóżmy na sercu i słuchajmy, jak nasze serce bije. Powolni biegowi wydarzeń, które około nas idą, wznieśmy się ponad sąd porywczy i młodzieńczych dni przypomnienie i z ręką na sercu w przyszłość patrzmy. W przyszłość patrzmy i aby synowie i wnuki i prawnuki nasze spokojni i powolni na sercach kładli ręce i w przyszłość patrzyli coraz dalszą. Umierać będziemy, jakośmy wzrośli, cisi. Zaś okrutną duszy naszej nędzę niech pierś okryje tajemnicą i nieszczęście nasze tajemnicą zejdzie z nami w grób. Przysięgamy wieczystą tajemnicę. A teraz pogodni zasiądźmy do wspólnego stołu i pamiętajmy jedno. Nie wymawiać nigdy słowa Polska.
Podajmy sobie ręce braterskie i jedno wciąż wołajmy. Polska! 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 Braterskie sobie podajmy ręce, abyśmy wiedzieli, że w węzeł spajamy się nierozdzielny, nierozerwalny, uświęcony tym słowem Polska. Polska! Polska! Rozpacz rozumów naszych niech zabije i rozgoni ten jeden zgodny chór słowa. Polska! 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 Niech każdy wie, że w piersi i myśli naszej nie ma nic, co by się temu słowu oparło. Kto nam wydrzeć to słowo zechce, ten znajdzie nasze piersi i myśl naszą pustkowie magłuszą. Nie patrzmy poza nasz stół, jeno braterskie sprzęgnijmy ręce i krzyczmy, krzyczmy. Polska! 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 Do góry, bracia, do góry, gdzie orzeł, ptak białopióry, roztoczy nad nasze głowy osłonę skrzydeł. Do góry, bracia, do lotu, do wyżyn uniesień ducha, pod gwiazdy, duchem wzwyż. Patrzajcie, oto krzyż. Bóg moich wywodów słucha. Do góry, bracia, do góry. Zapominajcie doli ściganej marą straszydeł. Do góry, bracia, do góry. Gdzie orzeł, ptak, białopióry, wolen krat, więzów, sideł. Roztoczy nad nasze głowy osłonę szeroką skrzydeł. Za chmury, bracia, do lotu, do wyżyn, gdzie Bóg wszechwładny. Czoła podnieście i szpady, w przysiędze za miłość wieczną, za wierność niebieskiej nagrody, którą weźmiecie z zagłady zła i niewoli i nędzy. W ciał wielkim zniszczeniu skruszę, ratując duszę, dźwigając duszę. Do góry, bracia, do góry! Gdzie orzeł, ptak, białopióry, Polskę na skrzydłach ponosi. Polskę Bóg przez ciebie głosi. O dumni, wy na kolana przed jasnym obliczem Pana, w proch, na kolana, w pył, a duch wasz zyszcze sił, a duch wasz zyska moc. O dumni, ukoście pychę, a jako są w was nędzne i liche, krążone w noc, tak powstaną wywyższone świętością ciche. Olbrzymy, tytany z mogił, w wieńcach nieśmiertelności, Pany niebieskich włości. Padajcie na kolana, by była wysłuchana modlitwa ziemi tęskniąca, żywot dopełniony, odwieczny, czoła w proch, w pył. Daj nam sił, daj nam sił na żywot wieczny. Klęczący, wytrwajcie w postawie, dobądźcie szabel na poły, nad wami grobu sklepienie zawarły święte kościoły. Słuchajcie, Roma Locuta wyrzekła to w waszej sprawie. Niech będą wyczekujący, aż śmierć je zgrabi, zaorze, zyskają zbawienie Boże. Niechaj w postawie wytrwają, niech wierzą i niech czekają. Poznaję krzywe szablice, poznaję deije, żupany i dumę na czele kwitnącą. Na kolana, rycerze Polacy, ze schylonym stawajcie tu czołem przed niebios złotym aniołem. Z tymi szablami krzywymi i schylonymi sztandary, przysiężni obrońcy wiary, wieczyście postawą jednacy. Gdzie Jozua, co słońce wstrzyma nad wami, co w pogotowiu ze wzniesionymi oczyma z pół dobytymi szablami? Klęczący rycerze Polacy, nie będziesz nigdy słuchana modlitwa wasza. Umarli! O wielki,
posługą Pana, choćby nas wiekiem przybarli. Na kolana! Na kolana! Przez serce do serca droga. Ogień, co tli się w iskierce, rozniecę włónę pożaru serdecznym porywem daru, ust złotą miodową wymową. Przyjmijcie słowo. Kochajcie. Miłość płomienie. O miłość, kwiecie różany. Róż wieńce rzućcie kobiecie, mnie wieniec ciernów wiązany. Cierniami serce oplotę, w słońcu je przyjmę za złote, za więzy złote słoneczne, miłośnie wiążące dusze. Kochajcie, zawiść przygłuszę, przygłuszę zazdrość i złości, godłem jedynym miłości. Kochajcie, ogień w iskierce, do serca. Droga przez serce. Zagram waszą skrytą myśl. Zagram waszej duszy sen i tamten świat. I światek ten przelotem lećcie hen. Kłońcie się do moich lic, do różanych moich ust. Lotny sen łachmanych ust. Cóż mi śpiewasz? Nic. Zakołyszę tęskny żal, jak się czepia szumnych brzus, jak się czepia szumnych fal i zbóż i traw na wóz. Zasłuchani w śpiewek mój, patrzcie do różanych lic. Lotny sen, pszczelny rój. Cóż mi śpiewasz? Nic. Idę dalej, lotny duch. Idę dalej, biedny człek, z roku w rok, z wieku w wiek, łachman, kryjek, grzbiet. Idę, het! Bywaj zdrowy, bywaj zdrów! Lotny sen, uroda lic, wrócę znów. Co przyniesiesz? Nic. Przyjdzie za mną pszczelny rój, orszak mój. Zanucimy pieśń. Przez ten czas na was już rom zejdzie i pleśń. Ha, cóż, muszę iść. Wrócę znów. Zanucę wam pieśń wiosennych moich lic. Lecz słowa. Córki do góry. Oto tam pod sklepieniem znajduje się myśl polska. Tam jej najwyższy kres, najszerszy lot. Widzicie, jakie polska myśl ma skrzydła? Jest ona ptakiem, który tu jest zamkniony i skrzydłami bije o kamień kolumn tych ciosany i skrzydłami trąca rycerze pośpione. Przysiadła ta myśl polska dokoła, a w wieńce różnolite splotła ludzi osobnych. Córki moje, oto widzicie, jakoby narody osobne, które kościół ten wiąże. Córki moje,
Gdy Bóg w ten kościół wejdzie, to wielkiej tajemnicy da świadectwo. A może my będziemy ku świadectwu temu powołani? A jeśli nie my, żyjący, to duchy nasze tu przyjdą i świadectwo kościołowi temu dadzą. A jeśli my nie doczekamy, to duchy nasze tu przyjdą na świadectwo kościołowi myśli polskiej. Amen. Patrzcie, córki moje, oto tu wszystko jest Polską. Kamień każdy i okruch każdy. A człowiek, który tu wstąpi, staje się Polski częścią, budowy tej częścią. Oto i my teraz przydajemy miary ciału temu. I my teraz dopiero wśród tych murów jesteśmy Polską. Czujecie, córki moje, że my teraz jesteśmy Polską? Podajcie mi ręce bliżej. Tu głowy, ku piersi mojej pochylcie. Słyszycie? Jedno jest uderzenie naszych serc, jedna oddechu miara. I teraz my, córki moje, teraz dopiero jesteśmy Polską. Wezwij, Panie, w spokoju duszę nasze. Wezwij, Panie, w spokoju duszę nasze. Tutaj możecie płakać, a żadna łza wasza nie będzie zapomniana. Radujcie się, a żadna radość wasza nie będzie samotna. Otacza was Polska, wieczyście nieśmiertelna. Otwórzcie oczy, córki moje. Patrzcie, patrzcie, a milczenie ust waszych złotym będzie dusz waszych pancerzy. Błogosławieństwo idzie ku wam. Błogosławieństwo bierzemy. Więc trzebaż było, abym wszystko stracił, bym myślą się wzbogacił. Więc trzebaż było, żebym wszystko zdeptał, przez zgliszcz, przez gruzy zyskał władzę, by duch mi mój wyszeptał ideę, którą innych poprowadzę. Płaszczu z purpury, gronostaje, puchy, błoto i kurz, śnieg, marnota, lichość, walczą duchy, a zeszły nad przepaści brzeg. Gdzie stąpię? Przepaść. Paść już mam i kamienieje w granit słup. Stójcie tu, przepaść. Nicość, trup. Na dnie tam trup. Szatani śmieją się na dnie. Słyszycie śmiech? Przez twory. Widzę poprzez złom. W chmurach wiszący grom, jak schyla się nad Boży dom. Daleko hen, piorunie, stój! Rozpocznę z Bogiem bój. Anioły płaczą w skardze, łzach. Czym jestem? Pytać? Kogo? Ech? Ha, wiem, kto jestem. Jak ująć nazwę mą w litery? Ja tajemnica. Jakże zwać, by moją przestrzeń brać? Jak ująć duszę mą w litery? Nazywasz się 44. Jestem sam. Kto oni są? Cóż oni? Ślepce? Czyli ja. Ktoś jęczy. Wiatr. Ktoś płacze, drży. To ty. Ja. Potęgo śpisz. Do ciebie lgnę. Przebudzaj się. Zrozumiesz mnie. Ty lwie. Ja tajemnica. Drgniesz? Drgnę.
Kim jesteś ty? Kim jestem ja? Czym będzie świat? Czym był? Kto panem ludzkich sił? Kędy jest on? Przedwieczny. Gdzie? Czy wróci? Nie, nie, nie. To ja. To ja mych własnych słucham ech. Cóż ze mnie ludziom? Bogu! Śmiech! Oto nadchodzi ten, co wszystkim włada. Jako posąg jego postawa, jako śpiżowe pokrywy jego ubiór i strój jego sława. Na czole wiecha ogromna zeschniętej ostuka rozi, oblicze jako spisz ciemne. Spojrzał. Wszystkich oczy w uwięzi swoim zatrzymał spojrzeniem. Ręce ponad nimi rozpostarł na znaki, jako weź tajemne i mroków otoczył ich cieniem. Któżeś jest, widmo olbrzymie? Kto jesteś, wielki i dumny? Idziesz, drżą za tobą kolumny, stąpisz, drżą posady świątyni. Skąd ten mrok dookoła ciebie? Skąd ta okrutna zaduma, która z onych posągi czyni? Jakie twoje imię? 44. Oto budować poczynam wszystko z rzeczy tak lotnej jak słowo, lotniejszej niż puch, wielki gmach, pałac, miasto. Jeruzalem buduje nową, tylko za zmysłem oczu i za słuchem idąc. Nie obrażę niczym uczuć sąsiada i oka bliźniego, nie obrażę. A nasycę serce moje i zmysły nasycę. Oto buduję Polskę. Na obłok patrzę biegnący skłonem ogromnym i powitanie mu posyłam braterskie. Mój jest po ogromach płynący. Własnością jest moją i rzeczą, której kupić nie może ode mnie sąsiad, ani brat mój, ani złodziej wydrzeć i zagrabić. Więc czujesz jakieś parcie w sobie? Tak. I pożądanie? Tak. Więc czujesz w sobie jakieś parcie i pożądanie i pragnienie, i że jest to żądza swobody? Nie, swobodę mam. Ilekroć pierś podniosę, nie czuję żadnych kłamstw, które by pierś tłoczyły. Powietrze w pierś napływa i niczego nie widzę na dalekiej drodze od moich oczu po skłon tych oto gór. Myśl moja, która gdzieś ku morzu goni, posłuszna woli mojej, do mnie wraca. Ty budzisz we mnie zupełnie nowe kombinacje odruchów. Nie przyszło mi jeszcze nigdy na myśl, żeby trzasnąć w pysk Jowisza. Budzę? Ja? I kogoż to obudziło? Oto tego, który wskazuje palcem hołotę. Wy chcecie żyć i nie ma podłości, której byście do ręki nie wzięli i nie przyswoili sercu. Wy chcecie żyć i już trawicie błoto i brud i już was nie zadusza zgnilizna i jad. Ale jadem i zgnilizną nazywacie powiew świeży od pól i łąk i lasów. Wy chcecie żyć i plwać na każdą rękę, która was i podłość waszą odsłania, która was odgaduje. Kłamcy! Pójdą gdziekolwiek ich powiodę i będą ze mną razem. Za moim walczący słowem, którego używać będą wszędzie. Będzie to gromada jakaś czy gmina? Będzie to kościół wojujący. A ty ich powiedziesz? Ku świątyni. Wejdziemy w progi gmachu po stopniach wysokich i staniemy przy kolumnach, a nad naszymi głowami wysoki strop sklepiony, umalowany błękitem i posiany srebrem gwiazd. Kościół żywy. Nie, kościół umarłych.
A ktokolwiek wejdzie tam i stanie pomiędzy nami, jak pomiędzy swoimi, ten wyzuty już będzie ze wstrętów życia, oczyszczony ze zapędów złych i karzących ducha i będzie bratem dla mnie i braci mojej. A w dzień tego wielkiego święta, które będzie świętem narodu, otworzę zawory sklepów podziemnych i zejdziemy po schodach wiodących w lochy. Ku rozległym piwnicom, kędy leżą prochy wielkich w narodzie, w kamiennych i złocistych zamknięte skrzyniach. Królewskie groby. I zejdziemy ku grobom królewskim. A kiedy dusze nasze dojrzeją jako kłosy dojrzałe w lecie, jako owoce sadu pielęgnowanego, wtedy zamkną się za nami zawory sklepień podziemia. Pomrzecie! Wyzwoleni! Co głosi? Sztuka. Sztuka głosi śmierć. Bo cóż szczytniejszego nad śmierć? Ta jest wielkością w pojęciu wszystkich wiar i wszechczasów i wielkość daje. Któż wielkości pragnie? Polska i jej dzieci. Więc oni pragną czego? Oni pragną więcej i wyżej sięgają niż człowiek osiągnąć i zdobyć może. Wiem, posłannictwo. Tak, posłannictwo. Które nas unosi i rozwija i spotęga. Które nam daje skrzydła i skrzydła rozwija, a usuwa cierń spod stóp. Więc? Piękne jest i zabójcze, szczytem jest i kresem. Początkiem jest nieśmiertelności i śmiercią, śmiercią żywych. A sztuka? To jest właśnie sztuka. Potęga! Zatrzymałeś się, Przemysłowie. Potęga! Nie mów tego, potęga wypowiedziana słowem traci. Cóż ty chcesz zapowiedzieć? Spełnić! Dopełnić! A to jest różnica, dopełnić tego, co zapowiedziane, co przepowiadane. Kiedy po latach milczenia rozwijała się myśl... A po myśli szedł... Czyn! A czyn jest potęgą. To wszystko jest frazes, za którym nie kryje się nic. Ot, nagi, pusty frazes. Pusty jak twoje oczy, jak twoja pierś. To jest ta pustka, która cię otacza. Masz ją w sobie. I gdzież potęga? Smutek! Już skrzydła zwinięte? Ot, co to znaczy przypinać cudze skrzydła? Ikar! Ikarowy lot! I ikarowy los! A wiesz, gdzie to prowadzi? No tak! Przepaść! Przepaść! Chyba, że kto rękę poda. Nie, nie, nie! Ty mnie nie znasz. Znam, znam, znam! Podaję rękę z radą. Wiem, wiem, wiem! Dłoń w dłoni, możemy wiele zrobić. Tak, tak, tak! Powiem ci myśl, która jest czynem i poezją czynem. Domyślam się! Nie! Tym bardziej się domyślam! O to, że powinniśmy! Nic nie powinniśmy! Tak, więc żadne. Żadna obowiązkowość! Żadna! Więc musimy coś zrobić, co by od nas zależało. Musimy coś zrobić, co by od nas zależało. Zważywszy, że dzieje się tak dużo, co nie zależy od nikogo. A musimy coś zrobić, co by od nas zależało. Zważywszy, że dzieje się tak dużo, co nie zależy od nikogo. Do czego to ja dążyłem? Do nazwy i określenia tych bogów, z którymi walczysz. O co? O wyzwolenie. Nie rozumiesz mnie. Ja mam spełnić przeznaczenie. Ich i moje. Co masz czynić? Pytasz nareszcie, co mam czynić? Co mam czynić? O radości, że ty mnie o to pytasz. Co mam czynić? Ja, który tylko wciąż słyszałem, co myślisz. Co mam czynić? Mam spełnić przeznaczenie ich i moje. Wykraść ten święty ogień, który tam płonie. Wykraść? Wziąć ten ogień święty i dać tym, którzy czekają. Na kogo? Na ogień. Czekają ognia, żaru, który budzi, który daje siłę, moc, potęgę. Ognia czekają. Ognia. Prometeusza? Tak. Prometeusza. Nie człowieka.
czekają, ani tego, który ogień poniesie, ale ognia, ognia, żaru. A tobie co do tego, czym Polska ma być, ty masz milczeć. Tak samo ty? A nie, bo ty. Bo ja co? Bo ty kłamiesz. Ja wiem, czego ty chcesz. Że Polska ma być mitem. Mitem narodów, państwem ponad państwami. Prześcigającym wszystkie, jakie są republiki i rządy. Oczywiście niedościgłym, wymarzonym. Ma być marzeniem, tak. Ideałem, tak. Według ciebie ma się nie stać nigdy. Tak, nigdy nie ma się stać. Nigdy być. Nigdy się urzeczywistnić. A ty chcesz? A ja chcę tego, co jest wszędzie. I tego, co jest tak, jak jest. Tylko z usunięciem oszustwa narodowego. Z usunięciem kradzieży narodu. Oszustów, którzy rujnują naród. Złodziei, którzy okradają naród. Z czego? Po pierwsze z duszy. Z duszy, z duszy, duszę mu kradną. Poezją nie są wiersze. To już umieją paplać wszyscy. Umieją paplać. Źle. Przekręcać. Stracili właściwą wagę słów i słów właściwe znaczenie. Byle jakie słowa i byle jak złożone wystarczą, by przeciętne umysły nastroić poetycznie. Czyli, że straciliśmy wiarę w słowo. Naród nasz stracił wiarę w słowo. Alboż ty wiesz, co jest słowo, jeśliś go tak nadużył? Bo to jest nadużycie. Oszustwo, zbrodnia, kłamstwo, fałsz. Ty kłamiesz. Jakże ty, człowieku, myślisz o sobie, o swojej duszy? Ty nie rozumiesz jednego wyrazu. Nic, nic, nic. O, ta głowa. O, to serce. O, ta pierś. O, to ramię. Oczy, usta, głos. Bierz krusz do studni. Do studni. Dalej. Plecz, plecz, plecz. Noś tę wodę, lej. Potoki, kaskady, pluskaj. Bierz krusz dalej. Danaidy, Danaidy. Wolny. Ja tu ogłaszam się wolny. I nikt ducha mego skrępować nie zdoła. Nikt. Mogą mnie stemplować markami, jakimi kto chce, i znaczki na mnie nakładać pocztowe, i oszuści mogą w moich kieszeniach ręce płukać. Mogą mnie kraść i brać z moich skrzyni komór, z moich pól i moich lasów, i zbóż, i warzyw. Ja jestem wolny, wolny, wolny! I nie dosięgnie mnie nikt. Bo jestem tak daleki, tak niedościgniony, jak nieśmiertelność, gdzie śmierć sama przebiega i wielkimi skrzydłami nad światem wieje. Gońcie mnie, wy bez skrzydeł i wy ze skrzydłami, larwy piekieł, wy, Erynie, nie dościgniecie mnie. Już jestem Orestesem, który ukląkł u ołtarza i któremu Bóg promienia swego użyczył. Rozświetlił mi w głowie Bóg, Apollo, Chrystus, i Erynie przechodzą mimo. Jestem wolny, wolny, wolny! Teatr Polskiego Radia przedstawił pierwszą część słuchowiska według dramatu Stanisława Wyspiańskiego Wyzwolenie. Wystąpili Mariusz Bonaszewski, Mariusz Benua, Adam Ferency, Danuta Stenka, Anna Chodakowska, Anna Dereszowska, Krzysztof Kowalewski, Marian Opania, Franciszek Pieczka, Miłogo Streczek, Grzegorz Damięcki, Leon Harewicz, Aleksander Bednarz, Andrzej Blumenfeld, Adam Woronowicz, Jarosław Gajewski, Sylwester Maciejewski, Krzysztof Banaszyk, Agnieszka Judycka, Aneta Todorczuk-Perchuć i inni.
Muzyka Piotr Mus. Realizacja akustyczna Tomasz Berkowski. Adaptacja i reżyseria Waldemar Modestowicz.